Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Ву вылын бырем адямиос понна кыл кутытоно муниципал кивалтӥсьёсты но, верамын вал аппарат кенешонын. Статистика кышкатэ: та дырлы тямыс быдэ вуэм муртъёс но куинь пиналъёс выйизы Удмуртиын. Вятка выжыысь устозэ валэз быръизы Якшур-Бӧдья ёросын. Татын «Золотая Вятка 2015» улосвыл куспо адӟытон ӵошатскон ортчиз. Кызьпу арамаын Гербер шулдыръяськон ортчиз. Туэ праздникын 10 сюрс котыр адями шулдыръяськиз, тонналэсь ятыр вӧсям ӝук сиемын вал. Шутэтскон нуналъёс ву вылын быремъёсын тодамы кылёзы. Озьы Ижкарысь тыметын катерен ворттылӥсь вить егитъёс шуэрес учыре сюризы. Катер бетон плитае мырӟиськиз, кык мурт быриз. Мукетыз учыр Кам шурын пусъемын. Татын пыж бекмыльскиз, куинь муртэ вуысь поттӥзы, кыксэ утчало на. Шуэрес учыръёс бордысен кутскиз вераськон аппарат кенешонын но. Ву вылын бырем адямиос понна кыл кутытоно муниципал кивалтӥсьёсты но, вераз валтӥсь спасатель Пётр Фомин Александр Соловьёвлы. Тямыс быдэ вуэм муртъёс но куинь пиналъёс выйизы Удмуртиын. Нош пыласькон дыр али гинэ кутскиз, пусйиз Пётр Фомин. Шаерын улӥсьёс вуэ пыро 250 тыметъёсын но шуръёсын, нош пляж шуыса лыдъяське 19-эз гинэ. Соос праздникъёс азьын усьтэмын ӧй вал. Шутэтскон нуналъёсы выльысь шуэрес учыръёс. Пётр Фомин пусъе: тыметын кышкытлыктэк шутэтскон — со муниципал кивалтӥсьёслэн но сюлмаськонзы. Соин ӵош ёросъёсын спасательёслэсь службазэс кылдытоно. Озьы ӝегатскытэк потыны луоз шуэрес учыр кылдэм интые, ӵектэ Пётр Фомин. Александр Соловьёв та юанэз нимаз эскерыны кулэ шуыса пусйиз. Валтӥсь спасателен со нимысьтыз пумиськоз. Химиоштӥрлыкез быдтонъя завод интые нуналлы быдэ кулэ луись тӥрлыкъёс поттӥсь предприятие. Таӵе воштонъёс вуозы Камбаркае. Али вераськон мынэ элькун кивалтэт но промышленностья Россия министерство куспын огкылысь ужан кагазъёс кутон сярысь. Та ужкагазъёслы луыса, завод отысь ваньбур элькунлы выжоз. Промышленностья но вузкаронъя элькун министрлэн Олег Родионовлэн верамезъя, дась ни инвестпроектъёс. Одӥгез мувӧй но чагыр эстӥськон поттӥсьёслы хими продукци лэсьтыны чакламын. Та дырлы ӵектосъёс кык, луыны быгатозы мукетъёсыз но. Валтӥсез — ужан интыос кылдытон, но котькудӥз проект Камбаркаын улӥсьёслэсь малпанзэс лыдэ басьтыса улонэ пыӵатӥськоз. Кылсярысь, азьлозэ ӵектосэз, со жуг-жаг утялтонэн герӟаськемын вал, улӥсьёс кулэ ӧз каре. Удмуртилэн мер страхованиея фондлы пунэме кылемъёсыз 20 процентлы йылӥзы. Солы луыса уж секытэн мынэ. Федерал центрысь юрттэт куроно луэ. Югдурез тупан вылысь нимысьтыз комисси кылдытоно луоз. Одӥг сыӵе комисси вань ни, со уждунэн герӟаськем пунэме кылемъёсъя ужа. Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсезлэн Софья Широбоковалэн верамезъя, комиссиез элькун кивалтэтын огъя федерал структураосын кылдытоно. Соос мерлыко страхования фондэ пунэме кылемъёсты берыктыны юрттозы. Нош юрттэт зэм но кулэ. Куд-ог предприятиослэн учредительёссы мукет улосъёсын интыяськемын. Али списокын тямыс предприятиос. Куд-огез мерлыко страхования фондэ ог куинь аръёс ӵоже коньдон уг висъяло. Югдур тупатскиз ке, коньдонэз мукет ужъёсы кутыны луоз, кылсярысь, уж интыын вӧсь луэм ужасьёслы мерлыко пособиосты тырыны. Туннэ егитъёс история, информатика но биология тодметъёсъя ЕГЭ сётӥзы. Экзаменъёс огсыр ортчизы, тодон-валан эскерон материалъёс интернетын ӧвӧл, пусйизы Роспотребнадзорын. Озьы ик туннэ тодмо луыны кулэ вал математикаез профильной амалъя сётэм экзаменъёслэн йылпумъянъёссы, но соос ӧвӧл на. Дышетонъя но наукая элькун министерстволэн сайтаз ивортон кельтэмын. Йылпумъянъёс федерал центрысь ӧз на вуэ, нош ЕГЭ-ез базовой амалъя сётэмъёс пӧлысь 43 адями кыклы гожтӥз, ӧз быгаты люканы тужгес ӧжытсэ чаклам баллэз. «Удмуртия» финн-угор прессалэн сизьыметӥ фестиваляз журналистика удысын ужась ӧнерчиосты огазеяз. Пумиськонэз сӥзизы «Удмурт дунне» газетлэн 100 ар тырмонэзлы. Юбилей улсын газетын ужась ӧнерчиосты данъетъёсын пусйизы. Элькунысь дано журналистъёслэсь лыдзэс йылтӥзы Валентина Емельянова но Элина Кумачёва. 20 арлэсь ятыр ужасько ини «Удмурт дунне» газетын, со тоже мае ке но возьматэ дыр. А газет гожъяськон, со мон пичи дырысен ик гожъяськисько вал, но мынам кыӵе ке мылкыды весь кыске вал гожъяськыны, и соин, а мар-а, вуи мон та удысэ. Первый ужаны потэм нуналысен ик мон тодӥсько вал, что мон шонер сюрес быръи шуыса, да. Но ноку ӧй малпалля журналистэ вуо шуыса. «Удмурт дуннеын» мон ужасько ни 94-тӥ арысен, 20 арлэсь талэсь азьло, и всё равно малпасько, со дыр ӵоже та удысын котькин ассэ чукырнаен уг шӧд ни 20 ар куспын, и соин ик ужамез адӟо ке, шумпотоно солы. «Удмурт дунне» газет Россиын анай кылын потӥсь финн-угор изданиос пӧлысь одӥгез тужгес но арлыдоез. 100 ар юбилеен ӟечкыланы сӥё-дано ӝытэ газетлэн тросэз лыдӟисьёсыз но эшъёсыз люкаськизы. Соос пӧлын Мордовиысь, Ханты-Мансийскысь, Комиысь но мукет улосъёсысь журналистъёс. Алимент тырисьтэм анайёсты но атайёсты быдэс дуннеен утчалозы. Суд приставъёс пиналъёссэ будэтыны коньдонзэс жалясь муртъёслэсь туспуктэмъёссэс адями ветлон интыосын ошылыны ӵекто. Валтӥсь суд пристав Ильнур Махмутов вераз, Ижкарын туннэ нуналлы ивор вӧлмытӥсь кык гинэ стенд: чугун сюрес но автовокзалъёсын. Но матысь дыре ини алимент тырисьтэм анай-атайёслэсь туспуктэмъёссэс адӟыны луоз вузкаронниосын но. Таӵе амал ортчем арын 46 муртэ шедьтыны юрттӥз, шуиз кивалтӥсь. Нош оглом верано ке, туннэ Удмуртиын алимент тыронлэсь палэнскись 5000 адямиос лыдъясько. Та дырлы 470 уголовной ужъёс ӝутэмын, 40 мурт пытсэт сьӧры келямын. Узырмиз УФСИН-лэн автопаркез. Та нуналъёсы доразы 20-лэсь ятыр автомашина вуиз. Огдыре 23 автомашина вуэмын. Таӵезэ кема дыр ӵоже ужась ӧнерчиос но уг тодо. Техникалы курон арлы быдэ гожъязы, но котьку одӥг-кык гинэ машина вуылӥз. Автомашинаосын парк 100 процентлы вужмемын, пусъё УФСИН-ын. Сое быдэсак воштоно. Выль вуэм «Ларгусъёс», «Ниваос», «Собольёс» но автобусъёс ваньмыз подразделениосы келямын: Люгае, Каркалае но Азин урамын интыяськем колоние. Соин ӵош вуоно арлы курон но келямын выльысь 23 автомашиналы. Вятка выжыысь устозэ валэз быръизы Якшур-Бӧдья ёросын. Татын «Золотая Вятка 2015» улосвыл куспо адӟытон-ӵошатскон ортчиз. Ужрадэз пумитаны Удмуртия юнме быръемын ӧй вал. Вятка выжыысь валъёс дорамы поттэмын. Быдэс Россиын соос 500 котыр гинэ. Унозэ дорамы вордо. Александр Юферев 30 ар ини Ватка выжыысь валъёсты вордэ. Быдэс Россиын та выжыез улӟытӥсьёс пӧлысь Дэбес ёросысь фермер азьветлӥсь луэ. Туннэ возёсаз 22 удмурт нылпиосыз, тазьы шуэ со валъёссэ. «Золотая Вятка» ӵошатсконэ тужгес но устозэ, Герцог нимо пиналзэ вайиз. Сыӵе это мусо, туж ик яратэ, ческыт сиён сётӥськод ке талы. Хоть любой ужын ужа. Таослэн ауразы туж бадӟым. Пиналъёсты лечить каро, то успокаивать каро. От него получено 36 отличных жеребят. «Золотая Вятка» улосвыл куспо ужрадын адӟыны луиз кылем арын вормись валэз. Чемпион Багдад Дэбес ёросысь. Кыткемен, этот, груз нуиське со, уа, первой басьтӥз, сэре тӥни препятствиын первой басьтӥз. Талэн чуньыосыз трос ини, да ведь, потомство. Вот это плюс к этому. По красоте. По красоте и потомствоез умоесь. Туэ ужрадэ Удмуртиысь сяна Липецк но Киров улосъёсысь эштосъёс пыриськизы. Укмыс гурт возёсъёсысь 45 валъёс ӵошатскизы. Соослы пӧртэм могӟетъёс пыр ортчоно луиз: кыткыса ворттылон, секталаез вормон, туссылэсь чеберлыксэ но эскеризы. Ватка выжыысь валъёс гань-гань луэменызы висъясько, сиёнэн уг бырйисько, кезьыт, пӧсь куазез капчиен чидало, ужын но жадёнэз уг валало. Быдӟым ож вакытэ Ижкар-Балезино чугун сюрес лэсьтыку ӵапак Ватка выжыысь валъёсын ужазы. Туннэ нуналлы спортъя ӵошатсконъёсын но та вал азьветлӥсь. Нашу породу сейчас взяло под крыло опять Институт коневодства. Это, в общем-то, большая честь для нашей породы, потому что аборигенная порода, не каждая такой честью удостаивается быть, так сказать, под крылом Института коневодства. То есть эта порода стала уже породой федерального значения. Туэ ужрадын кык чемпион быръемын: Липецк улосысь но Якшур-Бӧдья ёросысь Ватка выжы валъёс. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчем шутэтскон нуналъёс узыр вал праздникъёсын. Быдэс кунын Россилэсь нуналзэ пусйизы. Нош шаерамы та борды котьку сямен ватсаськиз на Ижкарлэн вордӥськем нуналыз. Туэ шоркарлы 255 ар тырмиз. Кун пуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, шулдыръяськонъёсы Ижевскын 76 сюрс улосчиосмы пыриськизы. Нош ӧръяськиз шулдыръяськон карлы кутскон сётэм чыпет дорысен. 255 ар кыстӥське ни Ижевсклэн историяз. Туннэ сое лэсьто 642 сюрс улӥсьёсыз. Бӧрысь праздник потӥз шор ульчае, татын театр амалэн урамтӥ ортчон радъямын вал. Сое «Один город, одна история» нимазы. Со сяна, быдэс нунал ӵоже карын спорт но шулдыръяськон площадкаос ужазы. Нош Кызьпу арамаын Гербер шулдыръяськон ортчиз. Туэ удмуртъёслэн праздниксы азьвыл аръёслэсь паськытгес радъяськиз. Арамаын 10 сюрс котыр адями шулдыръяськиз, тонналэсь ятыр вӧсям ӝук сиизы. Маиз тунсыкоез вал но Ижкар Герберын, тодӥз Вероника Ваулина. Вот как карысь 84 аресъем Анфиса Петрунина Гербере кечсэ вайиз. Шонерзэ вераса, та бинялтэмез кечен шудон нимаське. Гербере вуэмъёс вашкала шудонлы абдразы ик. Кеч та лэсьтэмын тэтчан нарочно пиналъёслы поэт. Со зэм но ведь та тэтча кожалоз, значит, тэтча. Валан кулэ, тодыны кулэ. А мар солэн пушказ понэмын? А со адӟе. Со бинемын просто озьы, да? Просто тазьы шудон пиналъёслы та. Со вашкала шудон кыӵе ке, кытысь со? Вашкала, кытысь, пичи дыръям ик тазьы шудон вал. Ижкарысь Кызьпу арамае пырыса ик адӟыны луэ, татын удмуртъёс шулдыръясько. Гербер празднике 10 сюрс котыр адями люкаськиз, 22 ёросъёсысь делегациос вуизы. Таиз Гербер сӥземын на «Удмурт дунне» газетлы 100 ар тырмон юбилеезлы. Газет ас лыдӟисьёссэ данъяз. Арамаысь возь вылын киужъёсын адӟытон-вузкарон, татын ик бадӟымъёслы но покчиослы шулдыръяськонъёс. Четыре, пять, шесть, семь. Ведь Гербер со удмурт гужемлы луэ герб, со удмурт калыкез герӟась Герд. Пумиськом тодмо сынымы, вераськом удмурт кылынымы, ветломы бусытӥ ено, татын ӝук но удмурт шӧмо. Удмурт шӧмо ӝуклы но праздник азьын ик 300 адямилэсь черод кылдытэмын вал ни. Сӥлен удмурт ӝукез веръян понна калык 2 час но дась вал пӧсь шунды шорын черодын сылыны. Мар, адӟи черодэз, адӟи, трос сыло шуса но малпай, тоже утчано. Мон куиньметӥ арын весь татчы ветлӥсько ӝук сиыны. Сӥлы мед карозы пересьёсыз, мед утёзы удмуртлыкмес. Котьку сямен ик Гербер праздникын ӝукез вӧсязы. Шулдыръяськонэ вуэмъёслы тонналэсь ятыр ӝук пӧзьтэмын вал. Ещё сюда вот положите, у нас очень много там. Черод ке бон, мар-о черод? Койкытын черод, со черод понна соиз важной ӧвӧл, тужгес но дуно огазе люкаськем. Туж ческыт ӝук пӧзьтӥллям, вӧсяллям, быдэс арлы тазалыкен сиёно мед луоз, тазалыко, шудбуро улон мед вань быдэс дунне калыклы. Котькуд арлы ветлӥськоды-а Гербере татчы? Ветлӥськом, ветлӥськом, туж чебер дӥсяськиськом, туннэ гинэ дӥсяны луэ та дэреммес, туннэ гинэ дӥсяськом. Удмуртъёсты вите на элькун Гербер. Бусы ужъёслы сӥзем паськыт шулдыръяськон туэ радъяськоз 20-тӥ инвожое Кез ёросын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дорамы выльысь гужем берытскиз. Быдэс арнязэ шаерын 28-30 градус котыр возиськоз. Но пӧсь куазен ӵош дорамы гудырен зоръёс но вуозы. Пуксёнэ ӵукна термометръёс 20-23 градус возьматозы, нош нуназе но ӝытазе 28 градус. Арняшоре но ни зорыны быгатоз, но озьы ик пӧсь возиськоз. Покчиарняе тӧл воштӥськоз, иворто синоптикъёс, со уйпалась пельтоз. Озьы бере, салкымгес кариськоз, термометръёс 25 градус возьматозы. Та выллемгес ик луоз берпуметӥ ужан нуналэ но. Салкым тӧл пельтоз, интыен-интыен зороз но ӝытпал ини инбам сайкытскоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Выльёсыныз тодматом ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.